Pamiarsa, pinaka utsahana panglalah COVID-19, kamargiang pawewehan genah panyekatan tur nyelehin kawéntenan jalur tikus. COVID-19 janten dahat ngaonang samian angga ngawinang muatang rasa éling antuk nampénin virus inucap. Prakanti TNI Polri miwah krama dahat kabuatang sajeroning utsaha nes panglalah COVID-19, rumasuk panyekatan sané kalaksanayang olih petugas. Panyekatan ring Bali wantah matetujon mangda Pulo Bali puniki sida digelis bebas saking virus corona. Krama Bali patut anutin saha maprakanti kasarengin TNI, Polri, miwah pemerintah kabupaten kota provinsi. Tios punika, pahan sané utama inggih punika muatang rasa éling krama, ritepengan mangkin nepasin virus corona mangdané kasumakenin samian angga. Punika taler malarapan ngewewehin genah panyekatan tur maning nyelehin kahanan jalur tikus. Kita lakukan dengan tadi tujuan memastikan bahwa mobilitas masyarakat kita pastikan harus kita bisa atasi bersama. Tambahan titik-titiknya ada? Iya, tambahan titik kan. Ya, titik-titiknya termasuk kita di Kabupaten Badung dan Denpasar itu sudah sampai 42 titik kita lakukan penyekatan. Termasuk informasi masyarakat ada yang jalur-jalur tikus ya, karena masyarakat juga tetap dia mau mencari lokasi-lokasi untuk bisa mereka terobos. Nah, kita juga sudah pantau bersama, bersama TNI dan Polri. Makasami parikrama rumasuk isolasi mandiri, wantuan obat, PPKM darurat miwah pamargi panyekatan, wantah mastikayang tur matetujon nes parikrama mangda krama nénten mapupul, kaaptiang panglalah COVID-19 sida sayuakti katampenin becik. Artaya Bali TV.